Phari khe chwng tabuk haino hai chini bwskango kok narwkna bagwi jora rwnai chini borom gwnang Anthony Debbarma, social worker, bono ang phaiwi bwskango kok narwkna bagwi koinai. Belai khe hambai John Debbarma no, TSF ni General Secretary. Ang bumung kaisa kaisa khui saliya. Ang tini oro chini Chairman TTADC, tai CEM TTADC, tai TSF President, General Secretary, tai joto past, ex, joto oro present tongnai, borokno ang ani kha kaham janugo. Tai norok je bwskang ukuluk achuk tongnai, norokno ani kha kaham janugo. Tini chwng Black Day hwnwi chwng palaio. Hai phano ani bwkha, ani thwi aswk khe gorom wngwi, aswk khe bwkha toro tini. Tamoni bagwi hwnkha khe chini o takhuk chwng jephuru o hawa thwi khiklaio, a thwino ang jibo yachagwi thwi paiwi chwng bono rwma tongo. Aboni bagwi borokni thwi thopsa o hao kwlaimani, tini aboni phol wngkha tini norok, tai chwng jotono o jaga present tongnai borok. Aboni bagwino chini dopha hamjaknairokni thwi thopsa o hao kwlaikhai bini tai 100 gun teibo o jaga kwthang khai bachanai. Abo se chini Tiprasani thansani lama. Aboni bagwino ang tini sana muchungo, CAA no twiwi chwng bwswk choba khaikha, indefinite Tripura bon dagukha. A jaga sara Tripura hani Tiprasarok phai pal khaiwi chwng tini Tripura bon dagukha. Aboni yagulo chwngno tini state government chwngno call ma khaikha, central government chwngno call ma khaikha. Aboni yagulo chwng tini phunukha chini thansa wngwi chwng bwswk strong. Tini sana muchungo o CAA paithayako. Chwng tini kwbangma borok NRC ni kok sai tongo. Tini norokno ang kisa sana muchungo. Je jagao CAA pass wngwi thangkha, a jagao NRC ni kuno meaning kwrwi. Chwng jephuru CAA, CAB bill wngwi tongphuru, chwng aphuru NRC ni kok sao. A NRC buphuru chwng kok sa, jephuru 15 October 1949 o chwng chini ha bubagra chwng India bai manjuo, aphuru simi NRC ni chwng sanwi tongmani. Aboni yagulo khai borok CAB jokhonte bill tubukha, tai CAA pass wng thangkha, aphuru khai NRC ni kono meaning kwrwi kha. Tabuk nwng judi no central government NRC ni judi no bo implement khaina hwnwi thangkha hwnkha khe, bo buphuru simi implement khaijaknai, after 2014 ni simi se khlaijaknai. Aboni bagwi chwng NRC no chwng tai nangliya, chwng nango CAA no batil khaidi, aboni pore NRC no implement khaidi, abo se chwng sao. Takhuk tai bukhukrok, chwng obono sina nango, chwngno ain bai khaiwi, chini borokno confusion khaiwi, chwngno lollipop ahai khe tugui charwi, chini borokrokno borok thwngwi tongo. Aboni bagwino tini sana muchungo, tini o jaga je phai tongnai sikla sikli, obo nono obidan, tai norok thwnani bagwi future no protect khainani hwnkha khe norok se chini pillar, aboni bagwi norok strong khe bachadi. Tini police rok, TSR rok chini borokno guli kogwi mano. Tamoni bagwi kogwi man norok saida man? Tamoni bagwi boni bichar khaijakya norok saida man? Aboni pisono teibo kotor act tong tongo. Abo wngkha Armed Force Special Power Act. Abono twibo TSF, Borok People Human Rights Organization, nini chini regional political party INPT rok agini simi abono twi choba khai phailaikha. 16 February 1997 o, o Armed Force Special Power Act Tripura o enforce wngo. Aboni yagulo hwnkha khe nini army rok, borok je borokno suspect khaio, je borokno bo kokna muchungo, a borokno bo kogwi bwtharwi mano. Abono hwno black law. A black law tabuk phano Tripura hao tongkho. Aboni bagwi je CAA no protest khaina borok rokno guli kogwi tini obo hai khe obostha khai tongo. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk jora komni bagwi kok sana muchungo bising sai manglak. Tomo khe ang omono kok kwchangna muchungo. Dopha thangnani hwnwi hwnkha kakai, a jaga dopha kaisano mangnai. A jaga je dopha sano, majority dopha joto thansao phaiwi CAA no batil khaidi hwnwi je jaga sani tongma jagao Tiprasa rok haino hai judino kebengwi tongkha kai, a Tiprasa rok mwthangjak glak, a Tiprasa rok phan thangsa glak. Aboni bagwino tabukni sikla tai sikli youth particularly no ang sana muchungo, tai chini bwrwi bodol rokno sana muchungo, norok jephuru thansa wngwi, norok yapri thansa wngwi, kha baksa wngwi, yak kaisa wngo, aphuru no chwng chini o chobano kwplai wngwi mannai. Aboni bagwino ang tini sana muchungo, o chobano kwplai wngna hwnkha khe, tini je borok hajar hajar tini oro kuthumkha, chwng aboni sara din je chini protest wngphuru, chwng teibo hajar hajar teibo kuthumnai. Aboni bagwino thaichuk chini takhuk sunu sai thangkha, chini choba aswk bai thakya, chini choba je chini hano chwng kiphilwi maya sak, chini choba thwiya sak chwng choba khai thanai. Aboni bagwino takhuk tai bukhuk bwkha ta thwidi, bwkha rakdi, je jaga bubagra soyong kwthang tongwi chini thani phaijak, dophani hano kiphilwi nana hwnwi sajak, dophano haino hai agini hai khe chini je rajbari je tongmani abono taisa phirok rwna hwnwi tini choba khai tongma jorao phaidi chwng jotono pal khaiwi, kha baksa khaiwi, lengmano lengya hwnyawi, satungno satung hwnyawi chwng choba khai thalainai. Aboni bagwino obono swmai tangwi chwng tini orono kutul laiano. Aboni bagwi tinini o je Black Day, just haino observe khaiwi phaiwi kok samani ya. Tini o Black Day wngkha kaisa chwngno muitu khlai rwmani je nokni choba thakya kho. Tai chini chwrai rokno, sikla rokno, sikli rokno sirimani je chini right no twi chwng choba khaina thangkha khe chwng guli kokjago. Norok choba khainani thanani future ni bagwi norok guli chana tiyar da tong, abono se norokno muitu khai rwo. Aboni bagwi dopharok tinini ahai salo norok joto young generation rok swmai tangwi dophani bagwi choba khaiwi guli kokjagwi thwiyano. Tamo khai dophani bagwi choba khaina hwnwi thangwi le drugs chawi le norok sak sak ta thwidi. Abo hwnkhe magwnang chwngnai. Aboni bagwino o drugs no khibidi, o drugs tamoni bagwi nini tini sago phai. Norokno guli kogwi bwthar maliya hwnkhe norokno drugs supply khai da norokno bahai khe bwtharnai. Abo se borok chaitogwi tongo. Drugs chawi nije sak sak thwikha khe nwng kebono dus rwi manglak. Aboni bagwi se kaisa policy khai tongo. Aboni bagwino ang tini koinai takhuk tai bukhuk norok o drugs hamya chayano khibidi, tai dophani kahamni bagwi hindi. Nangkhai tini Anthony Debbarmano guli kogwi bwthar khai tini dopha thangna bagwi hwnkhe ang tini thwina bagwi bo raji tongo. Abo hai kaisa chwng tini swmai ma tangnai. Aboni bagwino dopharok phaino chwng pal khaiwi tini o Black Day no observe je chwng khai tongmani bagwi tini TSF rokno phaidi jotono pal khaiwi yapha khorokwi chini khogwi TSF long live hwnwi kholwi TSF long live! TSF long live! Belai belai khe hambai, jotono no hambai.